Darante no kaŋ goono ga borey darandi. Tira din day se, tira din se i ga ne kaŋ الصواعق الإلهية في الرد على الوهابية. Tira din boro kaŋ na caw ga hanse ga di a ra. Zama a ne kaŋ ngey Izala izey ka. A ne kaŋ Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wasalam, hadiiso kaŋ Irkoy diya ne, اللهم بارك لنا في يمننا وشامنا. Wala? Na'am. Sahaabey ne, ونجدنا يا رسول الله. To, kulu mate no te? A ne kaŋ i ka Irkoy diya ne han fo, Irkoy diya goono ga goro han fo. Irkoy diya ne kaŋ Irkoy ma albarka daŋ ngey se ngey wane Saamu laabo ga, da ngey wane Yaman laabo. Sahaabey ne Irkoy diya ne iri Najadu laabo me. Zama jiha jiha no. Irkoy diya ne ga ti ne Najadu. Manti faham wala? Kala ce hinza Irkoy diya ne, he, هناك الفتن والزلزال، ومنها يخرج قرنا الشيطان. A ne no-din nangu kulu kaŋ ti fitina, fitina kaŋ ga diina doorandi, Najadu no a ga sintin. No-din mo no Seetan hijiri ga fatta. Muhammad ibn Abdul Wahhab beero kaŋ se i ga ne Sulaymana, a ne, إن أول فتنة بدأت بعد رسول الله كانت بأرضنا. A ne fitina sintina kaŋ jin ga fatta, kaŋ bangay Irkoy diya banda, kaŋ sintin ga silaamey daŋ care ra, a ne ngey laabo ra no a sintin kaŋ ci Najadu. Ihinkanta mo, a ne nga ga ci, nga wo kaŋ nga wane kayno kaŋ day kaŋ se i ga ne Muhammadu Abdul Wahhab. Zama Izala izey da i ga fatta da i ga ne Najadu kulu i ne Iraq ga no Irkoy diya go. Nga no bumbey afo kaŋ se i ga ne Hassan bin Farhan al-Maliki, Makka no a goono ga goro nda hayo. Dajjalo din kaŋ ka ne kaŋ Makka wo i si no a te kala Dajjalo no. Makka no a ka ga taari. Makka no alfagey kaŋ yaŋ go no, Izala izey kaŋ go no, i ma ciiti te, ni ma kala i ma ne se Dajjal, i ma te ga koy ga ni taari boŋ. To, bora din no ne, a ne to kaŋ nga Izala izey ga taari, a ne guna nga wo Wahabiya no, mana nga wo Izala ize no. A ne amma i ga taari, Najado kaŋ ga i go, day ga ci nangu kaŋ ngey alfaga hay. A ne a ga day no i go. A ne to ngey wo kaŋ go no, i si humburu hala fitina kaŋ Irkoy diya ci i boŋ day ga ci ngey dumi. A ne i si humburu wo-din. A ne to nga na bay kulu no fo no, ni ma koy ga sambu. Hunkuna fa, zamana kaŋ ni géographie ga lakkal, wala? Ma koy ga karto sambu a ne. Ni ma karto sambu, ni ma ka ga guna, ni ma ka Madina sambu. Zama Irkoy diya goono ga hadiiso ci ce fa a ne kaŋ, الفتنة ها هنا، الفتنة ها هنا. Fitina wo si fatta kala ne, fitina wo si fatta kala ne, فأشار بيده إلى المشرق. Irkoy diya ne nga kamba sambu ga isaara koy wayna funa ga sab. A ne to wayna funa kaŋ Irkoy diya ne isaara se koy. A ne ma koy kay Madina sab zama jingara ra. Ni ma ka ga géographie karto din gisi. Waati ga ni ma ka ga sambu jeeriizey safu Madina wayna funa car, a ne ni ga di kaŋ nangu kulu no a si hatta kaŋ na kaadiriya kaŋ ci Najdu laabo kaŋ ga Irkoy diya na kambe zoogan. A ne a si koy Iraq ga sam, sam, sam. A ne ya-din a go daliiley ra kaŋ da boro koy Makka, i si ne miikaatu Najd al-ula, i si ne miikaatu Najd al-thani, miikaatu Najd, Najd borey ga ne ngey miikaato no, wala? Iraq borey mo ga ne ngey miikaato, ahlu Iraq miikaato go no. A ne wo-din se no ya-din ga, a ga tabbati hadiiso ngey ga day no a go. A ne kaŋ a go ngey ga mo, a si kala Muhammadu bin Abdullah, zama Irkoy diya mana kala Saytan hilli hinka. Hilli fa ga ci Musaylimatul Kazzabi, da Irkoy diya goono no, a sintin ga bangay, a go ga siliku no. Zama Irkoy diya banda no a hanse ga fitina daŋ. Irkoy diya waata mana kande fitina fo kulu. Kaŋ na ka day ka no jama ra kaŋ a ne Irkoy diya se sohõ, ngey ga ti ga fay no. Fayyaŋo wo Irkoy diya no hantum kaŋ, da Irkoy diya te ga ti ka nga wane no. A ne zama mate kaŋ cine zama a ne, zama cine te. A ne zama mate kaŋ no ti, mate kaŋ wo go ga dumbu Irkoy diya ga. Ya-din no ma go dumbu ga. A go ne da i ga kaŋ mate ni binde, i na ti na kaŋ kawta waati kaŋ i na dumbu. A ne wo ka ga may mo a go ne dumbey ko. Ni ko mana ka إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. A ne wo ka ga ma ne mo a go ne. Irkoy zumande ko, إنا أعطيناك الجماهير فصل لربك وجاهر. To, Irkoy diya ne abada, a ne misa no kaŋ manti nga wane no, a ne munafiki mo no kaŋ ci kazzaabu no, Irkoy diya no da a ga kazzaabu maana tangayko. Musaylima tangayko no. To, ihinkanta ga ci Muhammadu bin Abdul Wahhab kaŋ ga ci Izala izey. Fitina hinko wo, fitina kulu no mana furo silaamataray ra, kaŋ na silaamataray doorandi kaŋ to Musaylimatul Kazzab wano, da Izala izey fitina kaŋ Muhammadu bin Abdul Wahhab kande. Manti ma wala? To, ikhwatal iman. Hala mo ka sohõ, araŋ ma tirey ne kaŋ i te da araŋ se. Tirey wo manti ay zama ne no. Manti i ba ahlu sunna cimi-cimey go. Kaŋ se i ga ne cincinay, manti tangay komay, za ne day kaŋ kani ga kamba ahlu sunna salafo la. Alfa, manti jingaray no ne? Ha? Da iri go ga jingar, man ga no go ni ga guna? Wala funay. Kaŋ i za ne day kaŋ man ga araŋ ni go guna? Wala ba, in kay wala funay wala yin ga bo. Manti ne ne sunna di mai. A no wala funay ko ce, da day wala funay ko ki go no no ki wala ga tari. Zama iri ga wala. Kin ka Qur'ana ni go ne to da. Kin ce kin ga kama Qur'ana ko ga fayda, idan na wo iri wala. Da annabi fo mo ni ma ceeci afo, da Irkoy fo ni ma ceeci afo, manti iri annabo da Irkoy wo, wala iri wane na gari iri se. Zakka, mate kaŋ ga ka da no, da i goono ga ya, da i goono ga te da, kulu i ma naŋ. Wo-din no iri ga. Iri wane no wo-din, izey na wo kay, iri wane no kay, iri gari iri goono ga te. Hijjo kaŋ iri goono ga koy te, da dumo no i go ga koy te, fahim te, Kaaba fo bakka na ka wo-din. Da Annabi Ibrahima ga no iri wane tu. Ti ka mo i ne hay fo te i ne ngey kay. Wala? To, i se i na diina tajo ne, ni ga ka diina tajo ne. To, i Kaaba tajo ne. Irkoy subhanahu wa ta'ala. Yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala day ma fa. Da ay ne kaŋ yaŋ i te yaŋ. Taali kaŋ i te yaŋ ga hanse ga ba gumo. Amma ga marga nda yaadin, iri ga doona ga cabe se waati kulu, ga ne wahabiyey wo nga nda khawarijey kulu afo. Khawarijey day no. Nga nda khawarijey kulu afo. Manti araŋ go ga ba? Zama da ni guna Sahih Bukhari nda Sahih Muslim. I wane sababu day kaŋ i goono ga te ngey wane tira se kaŋ se i ma ne baabu filaana, baabu filaana, wala? Baabu ne kaŋ i ka khawarijey wo, kaŋ i ne siftul khawarij yaŋ no, wala? Yalla Irkoy diya no ne khawarij yaŋ no, wala Imam Bukhari? Irkoy diya mana kande khawarij yaŋ, a mana kande lafzu hadisi ra kaŋ i ne khawarij. Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wasalam, innama zakara a'malan wa muwasafat. Goy yaŋ no Irkoy diya filla nda sifaw. To, sifa wo-ne yaŋ wala fa, kullu man ittasafa biha, fa huwa min dimni ashabiha. Wala manti yaadin no? Boro kulu kaŋ ce ga sifa wo-ne yaŋ wo dumo te, nin nda teekwa kulu afo. To, Imam Bukhari yaŋ zabana ra, khawarijey no i ga faham nd'a. Kaŋ khawarijey da no ga ci wo-ne yaŋ, a se no kaŋ i ka, i daŋ kaŋ khawarijey sifaw yaŋ no. To, hunkuna man ga no khawarij go? Da i ne hala khawarij ni ga di a. To, alsilaamey ra ne ga guna, boro kaŋ jogola nda hadiiso jogola go afo. Boro kaŋ goyo nda hadiiso goyo afo. Bora day ga ci khawarijo. Manti araŋ go ga faham? Amma sinon da manti yaadin, Irkoy diya mana ci hadiisi ra ga ne khawarij. Imam al-Bukhari yaŋ ga ci zama kaŋ i ka khawarijey goyey kaŋ i goono ga te no, nga nda hadiiso ga waafaku. Hadiiso go i ga. To, hunkuna goy me nda me kaŋ izala izey goono ga te, nga nda khawarijey goyey kulu afo. I kulu afolloŋ ka no. Khawarij ga ci boro kaŋ alsilaamey kulu go care ra ya-cine. Alsilaamey ga ngey wane jine funo. Day ni ma fatta ni waani ga contre day. Ni faham wala? Ni ma fatta ga ne ni mana yadda nd'ey. To, kaŋ i ga ne day ka i waafaku nd'iri, wala i fatta no contre nd'iri. Hari banda mo kaŋ i ne ga ra alsilaamey, iri ga jingar, iri ga meehaw, iri ga zakka. Ngey mo no fa, iri ga mo no i to. I ba i ma ba wo-din, alhamdulillah. Iri alfagey, iri baabey, iri kaayey ga no i to. Yaadin ga, khawariju, a se no, nga day ga ci izala. Izala day ci khawariju zamana. Iri zamana wane khawariju. Nga ga ci, Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Hadiisey go no kaŋ iri ga ba iri ma du ga i caw kayna fo ga borey mo hayandi. Hadiisey din a go i ra kaŋ i ga filla ga fun an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Abu Sa'id al-Khudri no ga ne kaŋ a ne Irkoy diya, kisma kaŋ a goono ga fay. Ni faham wala? Kisma kaŋ a goono ga fay. May no tun han din hane, ga ne Irkoy diya te a mana adilay? Mate ga naŋ bora se? I si na te kala Abdullahi bun Zul Khuwaysira at-Tamimi. Boro fo yaŋ riwaaya fo yaŋ ra a maayo ga ci Hurqus bun Zuhayr. I kulu mana boro fo daŋ ka day kaŋ a wane maayo wo-ne wo manda. Manti faham wala? To, borey go, haŋ kaŋ hane boro go tun ga kay ga mooko ga din te Irkoy diya ga. Ni faham wala? Irkoy diya mana ne kala hã, min di'di'i haza. Boro wo koy a asilo ga no boro yaŋ ga haw ga fatta kaŋ ga silaamataray boro yaŋ. Ni faham wala? A wane asilo ga, manti bora din ga no i ga fatta no. bora din asilo ga, wo fo ti bora asilo. Haya kaŋ a fatta, i ma ne to filaana wo, kaŋ na hayo wo te wo a faamiyo ra no boro yaŋ ga haw ga fatta, kaŋ na silaamataray doorandi, wala? A ga fayankandi, ma ne a filaana wo ga no boro yaŋ ga fatta. Manti iri go ga faham sanno? Filaana faamiyo nda filaana wo ga, i manti afo. Faamiyo ga maana, nga no ga cabe kaŋ, wiiza hadiiso kaŋ, nga kaŋ borey kaŋ ne, izaara kaŋ go ga wanji kawaarijtara, nga ne kulu afo. Kuwaykiro wo kaŋ a go ne, ma koy a asilo. Nga nda Muhammadu ibn Abdul Wahhab asilo, i mana da ne Tamimiyo yaŋ. I mana da ne mantika follonka ra no i fatta, basam follonka ra no i fatta. Yaadin ga hay kulu no i sinda barbara yaŋ. Irkoy diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, mate no te? Haŋ kaŋ hane boro no a te Irkoy diya sanna adilay. Irkoy diya ne, "Qad khibtu wa khasirtu in lam akun a'dil." Da nga mana adilay, yaadin ga ay mursu, ay halci, ni mo mursu, ni halci mo. Wo manti yaadin no? A se no Muhammadu ibn Abdul Wahhab yaŋ ga alfagey kaŋ ne a go daray yaŋ, kaŋ a ne go daray mo, a mursu me wala? Zama a tun day kande no, konda mo no a se kande. Ha? A se no guna ba, to ni kaŋ ne sohõ, wa kaŋ ne nga ɲa da nga baaba sirhawo mana te zama i na Salatul Fatiha. A si hin day ga te hayaŋ ize no ne. Ni faham wala? Wala a te hayaŋ ize? Ni te hayaŋ ize no, kasa. Sirhawo mana te no, sirhawo kaŋ mana te ne. Wala manti yaadin no? To, hakiika, nga no Umar ibn Khattab no ne Irkoy diya se lokaco din, da'ani adrib unuqahu. Say daji ay ma boro wo jinda kar, kar basi. Riwaaya koyaŋ ra, i ma ne kaŋ Umar ibn Khattab ne kaŋ da'ani adrib unuqa hadha al-munafiq. Albora wo kaŋ Umar ibn Khattab ne a se munafiki. Wala? Irkoy ya na tabbatandi maayo din boŋ. Alboro wo, wo fo no Bukhari nda Muslim na tabbatandi iri se a wane alhaalo. I ne kaŋ rajulun no kaŋ muqallitu thiyabi zu shayma bayna aynayhi atharu sujud. Muqallitu thiyabi zu shayma, i ne muduro ga te hala jine sarganya jiyo din, wo kaŋ i ga ne munay. Zu shayma kaafa bambata koy bayna aynayhi atharu sujud. Sigi na go suguto wo ga. A se no i zaara ize baayaŋ sintina kaŋ hunkuro kaŋ te da kaŋ si ga te. I ga ka naŋ fa cin fo naŋ bora ma suguto zi. Laabo ga. Hala a ga te jin goy ni kaŋ ba a ma bi. I ma Irkoy ne simahum fi wujuhihim min athari sujud. Wiiza tangay kom, wiiza annuura ga naŋ fa alsilaama wo Irkoy go subhanahu wa ta'ala ke sahaaba ginda alaama kaŋ za ni di bora ni ga faham kaŋ boro hanno no. Manti kom fo no jam. Jam biiri no ga alsilaama alaama. Wo-din ga no faga, Irkoy diya ne Umar se, la da'ahu, fayda, a ne fa inna lahu ashaban, wo kay gama, yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim, wa siyamahu ma'a siyamihim, yaqra'una al-Qur'ana la yujawizu taraqihim, yamruquna min al-islam, wa fi ba'd ar-riwaya min ad-din. Irkoy diya ne ma fayda, zama borey no kaŋ a gonda hangasinay kaŋ da i ga jingar. Da ni ka ga di mate kaŋ i ga kay ga ngey jingaray te nd'a, ni ga ne kaŋ i jingaro no goono ga te, ni wano si ga te. I meehawey, ni ga ne i meehawey no goono ga te, araŋ wane si ga te. Ni ga ne kaŋ da i goono ga Kuraana caw, ngey wano no goono ga te, araŋ wane si ga te. A ne boro no kaŋ, amma i Kuraana cawyaŋo, booriyaŋ alaramma ga kuuwa ga booro nga ye kulu si ganji, a ne a si ga bisa kormaŋ golley ga. Borey mo no a ne kaŋ da i n'i kankam. Mate kaŋ cine alfa da i na hangaru ize sambu ga taŋ hay fo ra, ga zuru ga fatta, ni ga zuru ga fatta silaamataray ra. Waati kaŋ cine i ka alfagey, kaŋ izaarey day ka laabo ra alfa, i ne araŋ se, boro kulu kaŋ manti mudun kuuku daŋ kulu jahannama ize no. Boro kulu kaŋ manti ga ni ka ba ga no ga te kulu jahannama ize no. To, siima hane, han kaŋ hane i n'i kankam i fatta. Hani hana wanzamey no, hani hani te no. Wala i ma te no. Dikka alfa, dikka no, wala dikka no. 200, 200 no hani hani ka ga no. Mudun hani hani, waŋ kaŋ du ko gun na mudun kuuku daŋ ga fatta. I ne mo, yalla i safar ne. Zama i na silaamataray nooya. Waati kaŋ cine i ka alfa, sintina haray i jin kosto da ga te kusure da tasuba. Hunkuna izaarey izey marje se no araŋ ga di tasuba hunkuna. Hunkuna alfagey naŋ da ne ya fa beeri di ga wala iri Sheikh Filana hunkuna ganda waazu masjid Filana. To, Sheikh Tarahi sa iri ga i no ngey boŋ se hunkuna. Haya kaŋ i ne bid'a no a si wo. I ne to kuma no Sheikh. I na sannu i dooro ma ka iri ga iri sannu. Yaadin no Irkoy ŋwaaray mo kaŋ i ne sifo daŋ fa, iri si ga to wo-din ga. Ruqiya. Ala ayyati hali day. Ikhwatal iman. A go riwaaya fooyaŋ ra kaŋ albora ne, kaŋ Irkoy Diya ce, a ne Irkoy Diya se a si adilay din. Irkoy Diya ne, ay kaŋ Irkoy no n'ay no adilay. Irkoy naanay ay, a n'ay te amiinu beena nda ganda borey se. Mate no i ne, Irkoy Diya hadiiso a ne, fa qama rajulun gha'irul aynayni, mushrikul wajnatayni, nati'ul jabha, qazzul lihya, mahluqur ra'si, mushammirul izar. Noodin no alboro fo tun kaŋ moydey ga hanse ga guusu gumo. Neewo war kandey wo hanse ga bambatay gumo. Sukuto go timmi a hanse ga zuutu ka jine. Qazzul lihyati, kaaba bambata koy. Mate no te alfa? Mahluqur ra's. Boŋo go cabante. Mushammir, fari koy no alfa. Mushammirul izar. A wane izaaro go hala beene. Izaaro ga ci a wane ha ka ga ne, izaara ka ga ne, ka ga ne, wala? To, i ne mudu no go ga ne hala beene. To, alfa, izaaro ne ga taari. Ifo se i si izaaro ka ga ne? Sunna. Irkoy Diya ba ce ba ma mudu da. Mudu no i si go da mukuna. Irkoy Diya mana da. Irkoy Diya mana ne kala izaaro no a ne da bisa, a mana ne mudu. Hadiisi kulu ra no si ga Irkoy Diya mana ne mudu. Irkoy Diya mana mudu nda. A se no, ikhwatal iman. Ano alboro kaŋ nga no ne Irkoy Diya se ittaqillah. Ma humburu Irkoy. Waati din ga no Khalid ibn Walid ne Irkoy Diya se a ma fay da nga, nga ma munaafiki wo din da. Riwaaya wo-din ra Khalid no ne. Amma i ne riwaaya din te iboobo no, iboobo no riwaaya. Kaŋ i kulu cimante no, mate kaŋ cine hadiisey muttafaqun no alayhi. Hadiisey waafaka go no ga ka te Bukhari nda Muslim. Irkoy Diya ne, la'allahu an yakuna yusalli. A ma fay da, a ga hin ga te boro no kaŋ ga jingar. Manti ni goono ga ba. Irkoy Diya ne a ma si a wi zama boro no kaŋ ga hin ga te a ga jingar. Waati din ga no Khalid ibn Walid ne Irkoy Diya se, kam min musallin yaqulu bi lisanihi ma laysa fi qalbihi. A ba jingarko boobo kaŋ ga hari ci nga deeney do boŋ kaŋ manti nga no go bina ra. To, izaaley da wo. Hay kulu kaŋ a goono ga ci deena boŋ taari no a ga taari, manti sunna ize no, manti Irkoy Diya sunna wane no. Muhammadu ibn Abdul Wahhab sunna ga no i go din. Da i ne Muhammadu sunna boŋ no ngey go si ga taari, i si kala Muhammadu ibn Abdul Wahhab ga ba, manti Irkoy Diya. Zama Irkoy Diya sunna wo kaŋ Irkoy Diya ci, Irkoy Diya na hay kulu kaŋ i goono ga te harramandi. Zama Irkoy Diya ganji alsilaama se a ne kaŋ kullu muslimi ala muslimi haramun. Damuhu wa maluhu wa irduhu. A ne alsilaama. Ni care ɲa ka fo sina ga hari hinza go no kaŋ harram ni se. Damuhu, a kuro ga harram ni se, ni ma kuro do. Wa maluhu, a nooro ga harram ni se, ma kom wala ma zay. Wa irduhu, a wane gaahamo ma ka ga furo a ra ga sanka te ga wow. Zama Irkoy Diya ne, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Alsilaamo wo wi faasikitaray no. Alsilaamo ga ci, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Irkoy Diya ne, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa idha fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah. Alsilaama ne, wala? Riwaaya fo ra bora ma jingar, a ma yaama, a ma zakka, amma riwaaya fo ra bora ma kalimatu shahada ci. Zama ni ma guna, wongu do no Irkoy Diya ma boro yaŋ koy kaŋ na sahaaba fo wi. A ka, a kama di sahaaba, cafari go no, cafari fo no wongo ra no. Hari banda kaŋ cafaro ne, zama cafaro ne ga ne jina. A ne, la ilaha illallah. Kaŋ Irkoy Diya do. Laabaaro ka Irkoy Diya no, a ne i ma i ne wongo ra, i ne boro fo kaŋ ni wi, kaŋ ne la ilaha illallah. A ne innama qala ta'awwuzan min al-qatl. A de day no ga fun wiyaŋ, amma ni jaŋ no wiyaŋ, khawfan min al-qatl. A humburu daŋ koy no wi se no a na ci. Irkoy Diya ne, aqalaha wa qataltahu, aqalaha wa qataltahu. Usama bumbo ga no, Usama ne ga ne sahaaba kaŋ na wiyaŋo. Ni na ci, a hayo a na ci, ni na wi. A ne la ilaha illallah, ni na wi. A ne la ilaha illallah, ni na wi. Irkoy Diya ne, kayfa anta bi la ilaha illallah yawm al-qiyamah. La ilaha illallah wo kaŋ bora ban ga ci. To, mate no nin da la ilaha illallah wo ga te kayaŋ do hane, sanni do kati, mate ni ga te, nin da ga te kayaŋ do hane. Han din han no sahaaba ne, nga na ta danga day nga ɲa mana nga hay, danga Irkoy ma ko, nga ɲa mana nga hay, han din nga mina fara. Hay banda mo kaŋ Irkoy Diya na borey menda ne te dandi ga ne, goyo kaŋ filaana te wo, ay barray ga fun a ga. To, mate no Izaala izey kaŋ i me hayyaŋ, i me daabuyaŋ kulu, Seeku Tijjaani, Tijjaaniya kaza, tariika da kaza. I ma wow, i ma cafarandi, i ma jahannama futu kuray wa, i ma koy sambu gada, manti Irkoy wano ba. Irkoy jahannama wo si hin ga Tijjaani da ba. Wallahi, Izaala si hin ga Tijjaani da jahannama. Haya kaŋ boŋ mo i ne, i n'iri yaamar ga ne iri ma te, da iri bu a boŋ, hay kulu no si hin ga to. To, waati din ga no kaŋ Irkoy diya ci Khalid se, Khalid ne Irkoy diya se kaŋ a ma hin ga te boro no, jingarko boobo no go no kaŋ ga hari ci da nga deene no kaŋ manti bina ra no. Irkoy ne, inni lam u'mar an unaqqiba quluban nasi wala ashaqqa butunahum. Nga wo i mana nga yaamar nga borey ganda bundey korfu, ga biney day ka ga te nga di haŋ kaŋ go i ra. Da bora bangay ga ne la ilaha illallah, nga se bora cafarandi. Haŋ se guna Ali ibn Abi Talib, boro kulu ga bay khawarijey ya haŋ kaŋ boŋ i go daray yaŋ no. Ba ce fo Ali ibn Abi Talib mana i se cafari. I n'a hã ga ne hala cafari yaŋ no, a ne a'a. A wani. To, mate no kulu Izaala ize me feeri me fiti ga. A me feeri me fiti ga Tijjaniya ya-cine nda ya-cine tangari koonu. Hari banda mo Irkoy subhanahu wa ta'ala ci Qur'ana ra ne, boro kaŋ ne wo ka iri ma goro baani nda laafiya, ma si ne a se cafari. Ma si ne a se a manti mumini, wala? To, kaŋ Izaala izey furo iri laabo ra, iri no jin ga tangam beeri, wala iri no jin ga tangam beeri? I to jiiri 20 i go ga wo, i go ga. To, i wo jirbi hinka wo i si hina. Wi da saama yaŋ no, Irkoy diya ci a ne sufaha'ul ahlam yaŋ no, hudasa'ul asnam. A ne saama yaŋ no jiiri kayna koyyaŋ. Hunkuna zanka kayna yaŋ no kaŋ i ga ka kaŋ i micro sambu. Ga ba go wanda wo. Zanka kayna yaŋ wala ba. Ga Seeku Tijjaani wo. Zanka kayna yaŋ. A ma ka ga kay nga alfaga boŋ ga wala baaba wande ma sambu ma daŋ jahannama. Irkoy diya ne to, sufaha'ul ahlam yaŋ no, ahdasul asnani. Lakkal saama koy yaŋ no, jiiri kayna koy yaŋ no, da i ka mo yaquluna min qawli khayril bariyya. Irkoy diya kaŋ bisa borey me nda me sanno, nga mo day i ga ci ga ne, Irkoy diya sunna boŋ no i go. Irkoy diya ne, yad'una ila kitabillahi wa laysu minhu bi shay. Borey no kaŋ ga borey ce ga koy Irkoy tira ga ne nga ya sunna ize, ni ga taari, Irkoy diya ni ga taari, manti sunna ize. Munafiki yaŋ no. Irkoy diya musu. A se ni si ba Irkoy diya din. Irkoy diya munafiki yaŋ go Israyla da araŋ ma borey. Ala ayyati hal, ya ikhwatal iman. Hadiisey ga hanse ga ba gumo. Day kala mate kaŋ cine iri n'a ci araŋ se da. Hunkuna kawarij fo kulu si no. Kawarij fo kulu si no zamana ra kaŋ na ka Israyla. Ay ba no, ay ma tu araŋ se awjuhu shibah bayna al-izala wal khawarij. Amma ay si bay hala lokaco. Lokaco. Naam. Kala susubay. Iri ne araŋ se khawarij yaŋ no. I ne lokaco ga to. Sintina day. Haŋ kaŋ se iri ne khawarij yaŋ no, wo kaŋ jama, araŋ ma neesi nda araŋ mo, nda araŋ wane lakkaley. Sintina day kaŋ khawarijey ka. Khawarijey, i wane shi'aaro kaŋ i ga i bay nd'a, maana alaama kaŋ i ga khawarijey bay nd'a. I ne kaŋ la hukma illa lillah. Boro fo kulu no sinda ciiti, ciiti fo kulu no sinda kaŋ na ka Irkoy, boro fo kulu no sinda wanda kaŋ ga ciiti fo te kaŋ na ka Irkoy subhanahu wa ta'ala. Iri faham wala? Na'am. Zama yaamo no i ci Ali ibn Abi Talib se. Ifo no Ali ibn Abi Talib mo n'i raddu koy da? A ne, a kalimatu haqqin no urida biha batil. Boro fo kulu sinda cimi, boro fo kulu sinda neeyaŋ kaŋ na ka Irkoy. A ne sanni no kaŋ cimi no kaŋ kawarijey ci, cimi sanni no kaŋ i ci. Amma bumbey kaŋ cimi sanni yaŋ no, a ne wo kaŋ i go ga wone fonda koy, taari ga no i go no ga koy. Manti faham da wala? Nga ga ci, wala ga kaŋ kawarijey ci wala? Wa kazalika al-wahabiyyun. Ya no wahabiyey kaŋ ka, i wane shi'aaro haŋ kaŋ i bay da ga ci ne kaŋ, la du'a illa lillahi, wala shafa'ata illa lillahi, wala tawassula illa billahi, wala istighathata illa billahi, wa nahwi dhalika min kalimati haqqin yuradu biha batil. Manti araŋ ma wala? Kaŋ i ka i ne, boro fo kulu no si konzo, boro fo kulu no boro si ŋwaaray kaŋ na ka Irkoy. I go mo alhajey kutijey ga. Izala ize si koy ga waazu nangu kulu kaŋ na ka Alhaji kwaara. Nangu kulu ni si koy ga waazu kaŋ na ka Alhaji kwaara. Iri ga bay kaŋ alhaji yaŋ go no kaŋ saaji ni kwaara wo ra fa. Semaine kulu no Izala ize koy ga waazu i kwaara. Amma za i na ŋwa ga bana fay na caawiya ga i se ga no-din koyne. Alhaji Marje kwaara wo ra. Kaŋ alfa ne, semaine ga ka, semaine kulu no alfa ga ne, Alhaji filaana kwaara, masha Allah, iri ma care gubay kaza, kaza, filaana kaŋ go. Alfa i ka i na ŋwa fatal fa, hunkuna i se kuma ya ga moy. Din ba, masha Allah, masha Allah, to zan zan din zan ba. Masha Allah, masha Allah, dai ni bayan haji hankali. Allah. I ne boro kulu no boro si ŋwaaray kala ka Irkoy. Boro kulu no si konda kala ka Irkoy. Boro si faadance nda tawassuli nda boro kulu kala ka Irkoy. Boro si faaba ceeci nda boro kulu no kala ka Irkoy. Wo-din kulu ɲa ko kine wo kay ga ma. Sanney go ga ba. Borey ma dangay, hey, alsilaamey, Irkoy se i ma dangay. Hey. Sanney wo kulu kaŋ i ci. Da day wo kaŋ i go ga no fonda yaadin no. Da day cimi-cimo no i go ga no fonda i ga cimi. Boro si boro fo kulu ŋwaaray nda cimi-cimi kaŋ na ka Irkoy. Ni faham wala? Ifo ci wo-din maana? Wo fo no sariya ga go no koy da wo-din. Boro si boro fo kulu ŋwaaray a ma ni daŋ aljanna. Zama a si a hina ra. Amma ni ka i haw i ga i ne, i ne Seeku Ahmadu Tijjani no, ga ni ga koy ga ci ka mi daŋ aljanna, Seeku Ahmadu Tijjani ga na kwaari kaŋ diiba, i bay diiba fo no ga te kaŋ boro 10,000 no a ku. Hala hunkuna ba ni kaŋ ni ne hala tira ya ni tira a ti tira ga. Seeku Ahmadu Tijjani ta ga te ga ci. A wante day no taari comment ko ni la ni ti ban ke ne. To, cimi no alfa, amma yalla alfa, kaŋ i ne boro fo kulu, ni si albarka kulu ŋwaaray kaŋ na ka Irkoy. Yalla alfa, da ni ne Irkoy subhanahu wa ta'ala ma ni no kaza. Irkoy no ni go no ga hangan, ma zumbu nda kaŋ da ni se wala ma ga ne, hey, filaana ka ga ta. Ga no ta kambe nda kambe. Manti sababu no Irkoy ga daŋ. Ni faham wala? Da ni ne Irkoy ma ni no hay fo ya-cine. Ni ga ŋwaaray sohõ, ni ga koy biro ra, ga ni ceeci boro fo do. Ni go ga koy ceeci boro fo, amma ni ga kay ga Irkoy ŋwaaray. Irkoy ma naŋ bora ma ni no fondo. Bora ma fondo te ka ga naŋ bora, wala ni ga te. Ha? To, ni go biro ra, alfa, ni go ga goy te. Ni koy alhajo do, alfa, ni du se bay, ni do hay fo mana ni no me ga ne. Alhajo wo no ko fe, kin ko alhajo da ga ko da woni ko yake ne. Ni ne ko ke ko ga kana ga ito ra. Ko bora ko ke alhajo ko alhajo ko. Boro ne ko wala ko ma. Wala ta ne. Wala mo la ta ne. Sai ka. Yaadin no han go ka kuma. Boro si faaba ceeci, boro kulu kaŋ na ka Irkoy. Da boro go tunan faaba, ni si ne boro faaba nda hari. Ha? Boro ba ma tunan faaba, ko day ni kar ni mi daari do do ga. Day ma kay ma ne, insha Allah, tawakkaltu ala Allah. Ma ta kay ko be. Ha? Mate no te? Ha? Ha? To, wo ga ne ga ne ma fa. To, alfa, i ga faham no alfa. Nassey alfa, Qur'aana, da hadisey, i ga faham day, no din ga no sun day faale. I ga borey darandi wo, hay kulu kaŋ i go ga ci taari no. To, wo-ne alfa, araŋ di kaŋ nga nda kawaamey kaŋ go ga sanno ci, i kulu a go wo-din dabu. Iri ma ye ga ka koyne alfa. I ga ci ga ne kaŋ khawarijey, borey no kaŋ mutasallibuna fi din. I ga hanse ga gaŋ, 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 gaŋ addiina ga gumo. Muwazibuna ala salawati. I ga ni ga lizimi jingar ga, borey no kaŋ i ga lizimi jingar wo, i ga ci yaŋ i ga te nga ma hin ga kulu. Wa tilawatul Qur'an, da Qur'aana cawyaŋ. Hatta swaddat jibahuhum, kala day kubutey bi. Min tuli sujudi, da sujudo, kaŋ sujudo ga hanse kute. Manti boro ga ma wala. Wo-ne kulu a ne wo-ne a si kala kawaarijey da yaŋ no wo-ne kulu. To alfa, i ga day day neeya. I di ne ngey go no ga jingaray kulu kala alfa i go ga alwali jingar aduha. Boro kulu kaŋ na alwali jingar boro fo ga ka alwali jingar fa. Wala ministre, araŋ go no ga ma garma se boro. Kaŋ ni gar ga jingar lokaci wuli. Ma bay kaŋ ni aluha ni jingar. Mana aluula jingar. A ga kay sanda alfa. Boro kaŋ ma aluula jingar midi 30 wala mate. Midi 30 wala 1 heure. Nga no ga koy ga alaasaro jingar guuru. Ha? Nga no koy ga alaasaro jingar guuru 4 nda minti 30 koy guuru 5. Wala ca din goro te. Wa man alladhi jawwaza lahum dhalik? May no na wo-din halalandi i se? I ma koy guna lokaco kaŋ cine i na ngey wane gaaru ra jingar, i ma koy ga guna ba tirey ra, fiqhi tirey ra, ga guna yalla hala a ga waafaku nda mate kaŋ i koy ga ngey deedando te nd'a. A si waafaku nd'ey. Ikhwatal iman. Manti araŋ ma. A go Khawarijey ra hano ka sohõ borey no kaŋ hakiika, Wahabiyey no hano ka sohõ mate kaŋ cine Khawarijey ga te. Araŋ ma mate ga te yaadin. Yaadin hano ka sohõ. I to da araŋ alfa, i ne jingar batuyaŋ ra alfa. I ye gonkuray ra. Kala a to nangu kaŋ alfa, borey no kaŋ alfa i na ba teele harramandi saaji. Saaji kaŋ i ka alfa foto, i na foto harramandi. Foto harramandi yaŋ wo-din ra no i ka go teele ra. Ha? I go alfa, i na foto harramandi alfa, i ka, i go no ga passeport te, i go no ga carte te, ngey go Makka. Wala? Foto alfa, boro ga passeport te, mana foto daŋ a ga. To, may no ne ni se kaŋ baji wo, butal me fo no harram, amma beeri kayna ya wo ga ni kusa. Day wo-din alhaali no day, wala? Kayna ga kayna foto wo, wo-din no, ma ne daruura no. Daruura no ga ti mate. Saaji iri wane alfagey kaŋ yaŋ, iri alfagey ra, wala iri seekey ra, ga ne borey kaŋ Makka ce ga ni ni to, wala? I koy da passeport. Ce ga ni ni koy, mi koy. A go i wane hayey kaŋ Khawarijey ga te yaŋ ra, ikhwatal iman. Zama Khawarijey nga nda Wahabiyey, za day game ra no iri goono ga ci araŋ se kaŋ ngey day ga ci iri hunkuna zamana Khawarijey. Khawariji fo kulu si no hunkuna kaŋ na ka Izala do. Sha'u am abaw. I ta wala i mana ta. A go i ra mo ka sohõ. I wane hari kaŋ yaŋ go i ra, ci zama iri se iri ga dungurey yaŋ te i ra. Borey no kaŋ Khawarij istahallu qital muluk al-islam. I ceeci alsilaamataray, i wane mulukey. Ma alsilaamataray wane bonkooney, i n'i wiyaŋ, i ne a ga halal. Ni faham wala? A si boro fo kulu te tuguray ra, i ma jiirey no kulu i ne hino ni ne ni ne ni. Wala gamay da ke. Ha? Ni ba da ke. Ni ba Tijjaniya koy mo go ke ni tromper ga na haya ra. Ko mana ga kan ko. Zama haya kaŋ i go ka wera ne din ga hino. Hani muzaharatu ra ni ci fa. Ngey do haro kaza, kaza, kaza. Mate ngey ga biya din ga, ngey ga mawlidi ga. Tijjaniya ne, oho. Hani ne. Fa hani ne, ngo ga ne, ngo kaŋ wuza munafiki ne, no manti wala. To, waati ga na fagay. Wahabiyey, borey no kaŋ i ne kaŋ bonkooney wo, bonkooni kulu kaŋ ga i do, amma araŋ ma guna kulu kaŋ Izala go. Hini no a ga ceeci, ga ceeci. Hini no a ga ceeci ga maanu ga furo a ra, don nga ma du ga to a ga, ga ceeci se. Nangu kulu kaŋ ti ni go laabu ra, alfa hinay ni ga kaŋ game ra. Yaadin no Khawarijey mo, i mana di, Khawarijey no i goono ga dondon nda wo-din ra. Ngey mo di kaŋ alsilaamataray wane bonkooney wo, i m'i wiyaŋo taali fo kulu si i ra. Ni si goro ga faham wala? Zama ifo se? Waati kaŋ cine Wahabiyey furo Makka nda Madina, bonkooney kaŋ i gar manti silaama yaŋ no. I kulu silaama yaŋ no, shirifi yaŋ no, Irkoy diya banda yaŋ no, amma i n'i wi. I n'i wi ka ngey wane dawla kayandi ga furo. Hijira jiiri 1258. Izala izey furo Makka yaŋ jiira nooya. Borey wo go ne mo jiira nooya. Ay din yaŋ ga ci araŋ se kaŋ Sa'udu. Sa'udu kaŋ ay ci araŋ se din. Araŋ ma daŋ araŋ ga kaya. Izala izey ta, i mana ta, borey kaŋ yaŋ goono ga may hunkuna. Taari mayray ra no i go, Yahudu banda yaŋ mo no. A si yaŋ ka kaw fo kulu Yahudu banda yaŋ no. I mana fatta kala Yahudu kabiila kaŋ se i ga ne Banu Qaynuqa. Ni ma koy ga guna. I gonda tira fo kaŋ i wallafi alfa kaŋ Makka bonkoono mo Abdul Aziz bumbo no na tira din no ka do, bora teekwa no ka do. Tira se no i ga ne Naba'u Najran al-Makki. Naba'u Najran al-Makki din, Najran wane Naba'u fatta do al-Makki ni tabbatanta. Tira ma nooya. Najran binde boro kulu ga bay haŋ kaŋ yaŋ no, ifo yaŋ no? Manti Yahudu yaŋ no? To, Najran din alfa no, borey din nisiba no a sambu konda Najran ga. I bonkoono Abdulaziz mo no ci sarahatan nga wane tirey ra, a go iri se hantumante kaŋ a ne kaŋ nga nda Israyla borey wo alaakatun samiya yaŋ no. Maana ngey kulu faami folloŋka no. Nga nda Israyla. Manti faham? Ala ayi hal, ikhwatal iman. A go day, Yaadin no Umaru di kaŋ mate kaŋ cine borey wo baafo da silaamey wiyaŋ. Yaadin no wahabiyey mo baafo da silaamey wiyaŋ. Ni ma koy ga guna nangu kulu kaŋ wahabiyey na wangu te. Ni si gar nangu folloŋ kaŋ i ma ne attafari wala arna laabu kaŋ ra i na wangu sambu ga daŋ. Ni faham wala? Arna laabu ba afolloŋ ra no ni izaaley furo nda wangu. Ba ne mo i si ga yanje nda boro kulu ba. Tun korfo i tina no. Ba jina yaŋ ay do go no, i ma sambu koy no. To, han kaŋ ne Irkoy diya furo Makka, a na Makka ŋwa, ifo no a ne Kaaba do ne? Kutuba no a te wala? Kutuba no Irkoy diya kay ga te Kaaba jine, han din a na borey kulu jine na haari. Irkoy diya ne hunkuna Kaaba batama. Irkoy na harram batama no, Irkoy na harramandi boro fo kulu se kaŋ ma si tooɲa a ra. Ma si kuri dooru a ra, ma si boro fo wi a ra. Ba tuuri ɲa kaŋ go a ra, a ga harram ni se ni ma kamba pati ga ne ma saaru, wo-din kulu ga harram ni se ma te Kaaba harmo ra. Manti boro ga ma. A ne, da boro ne kaŋ Irkoy diya, nga Irkoy diya, nga fo. A ne, harramandiyaŋo kaŋ Irkoy na hayo wo harramandi, za han kaŋ a na bina ga nda ta kaŋ no batama no hayo harramandi a ra. Manti boro ga ma. A ne, da boro fo ne, Irkoy diya furo a ra da wangu a ra, kuri dooru a ka ne, a'a. Irkoy mana halalandi nga se kala day leera folloŋ ko kaŋ ga furo a, zama Kaaba ma, lokaco kaŋ Irkoy diya furo, leera kayna fo no a na nga se kara mo. Manti faham wala? A ne, a si halal boro fo kulu se. To, yalla, Irkoy diya banda, i na kuri dooru a ra wala i mana? Izaaley da kaŋ i furo kuri no i dooru a ra, i na boro yaŋ gar tawaafo mo, i go ga tawaafu, i na wi, i na buusi koy mo. I na boro yaŋ gar Makka laabo ra kaŋ jumma no i go ga jingar alfa i n'i wi. I na boro yaŋ gar jingar mo i n'i wi alfa Kaaba harmo ra. Yaadin ga, nga nda kawaarija ɲa fo ba fo. Kawaarija wo, a go i ga ra kaŋ la yubaluna bil mawt. I baafo nda buuyaŋ. Wa yaqdimuna ala al harbi li annahum raihuna bi za'mihim ila al janna. Borey si baafo nda buuyaŋ, da i di wangu i ga boŋ sambu day no ga soola ga boŋ daŋ a ra alfa. Zama alfa i wane biney ra wo kaŋ i goono ga miila kaŋ i ne aljanna day no nga go ga furo ga bu. A se no haaru si ga day hunkuna mongo hawru ga go ga fondo jingaray ra, wala a ga kaw ga bu. Amma no shahidi no, zama nga do Amerika fo hinka ga wi, wala nga do alsilaama suufante fo hinka, wala wazifa ne hinka fo ga wi. Wala mo mo bu ande, ba ka tinga ni mo wi ne shahidi no. Hari ban Irkoy ne boro kaŋ ne nga boŋ wi ni ya jahannama. Wannan ta ko to wa da. To. Ya wo cine ba, wahabiyey mo mate kaŋ cine kawaarijey ga te. Ni di wangey ra, borey no kaŋ i ga yaaru taray cabe ce fooyaŋ. Hatta i ne a wa wani i wane wangu fooyaŋ ra fa. Takuba alfa i go ga daŋ ga silaamey, wala silaamey no i go ga ne, habbat hububul janna, wa in anta ya baghiha, habbat hububul janna, wa in anta ya baghiha. Maana aljanna, habbat hububul janna. Aljanna wane haw kaana no tun ya. I go ga silaamey ra gana. Aljanna haw kaanay no tun ya. Wa in anta ya baghiha, maana ayna anta ya talibaha. Ma ya taliba, ni kaŋ ga aljanna ceeci, man ga no ni go? Man ga no ni go? Ka aljanna hawo ne. Aljanna hawo ga te silaamey jine ka te mo. O, ay go ga hã, o, wiiza ay go ga i bi day no konda aljanna. Wiiza, mate kaŋ day, nga day no. Jafaray go ga alsilaamey wi. Ne day jafari wo da na silaamo. Wala? Alsilaama no bu shahidi, wala? To, alsilaama kulu kaŋ, boro kulu kaŋ i na izaari daŋ kulu shahidi no. Shahidi no, alhamdulillah. Ikhwatal iman, haya ga hanse ga ba gumo. Irkoy ma iri fahamandi. A go i ra. Hayey kaŋ yaŋ, zama i ga hanse ga ba gumo, kaŋ yaŋ ga cabe kaŋ nga nda kawaarijey kulu afolloŋ. Kaŋ yaŋ ga ci misa kaŋ nga nda kawaarijey kulu afolloŋ. Kawaarijey borey no kaŋ i ne i tuuje ga koy ila al-ayati al-waridati fi al-kuffari wal mushrikin. Fa ja'aluha fi al-muslimina wal mu'minin. Manti araŋ ma wala? Kawaarijey kaŋ i ka Qur'aana ne sambu. I za ga koy no aaya kulu kaŋ i zumandi cafaray, tooru gana koyey, da sirkantey ga, i n'a sambu bap, i n'a ka silaamey kar. I na silaamey ga no koy yawo. Kazalika al-wahabiyuna, ya no izaaley din. Ja'alu al-ayati an-nazila fi al-mushrikina muntabiqatan ala al-muslimin. I ne kaŋ aaya wo kaŋ Irkoy zumandi cafaray ga, alsilaamey ga day no Irkoy go. Mushrikuna kuffaarey wo day, i ne kaŋ ti tooru gana koy, i ne silaamey ga day no Irkoy subhanahu wa ta'ala go. Ne wo nga ne kula, wala araŋ si ga ma, maari. Qur'aana aaya kulu kaŋ go a ra kaŋ ga ne, ya ayyuhal kuffar, ya kaza, ya ayyuhal mushrikina, wa kaza, wa kaza. Manti kuffaarey, araŋ ga bay boro kaŋ ga i na zumandi? Yalla jingar ko ga i na zumandi? Ha? Wala Laata nda Uzza ga Irkoy ga i na zumandi? Ni bay Laata nda Uzza yaŋ ga Irkoy ga i na zumandi. Amma i ne a'a. Tijaniya no wala suufance wala silaama. Sai dai bumbo bumbo da suka koro. Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri fahamandi. Ala ayyati hal, iri ci araŋ se iri wane muhadara wo-din ra, iri ci araŋ se kaŋ khawarij borey no kaŋ yaqtuluna ahlal islam wa yada'una ahlal awthan, kama akhbara bi zalika, ay kama ukhbira bi zalika an nabi sallallahu alayhi wa sallam. A go khawarij wane daara. Borey no kaŋ alsilaamey no i ga wi, i ma fay da tooru garzo. Yaadin no, izaaley mo, borey no kaŋ yaqtuluna ahlal islam wa yada'una ahlal awthan. Alsilaamey, ngey no i ga wi, ngey no i ga tangam da. Tooru garzo nda cooci izey ga bay nangu kaŋ i go me wala? Ifo se i si sambu koy no-din ga jihaadi? A tabbata wa lam yunqal an ahadin minhum. Ba afo ra ni mana ma wahabiya wala izaala ize kaŋ harabu ahadan siwa al-muslimin. I mana ma izaala ize kulu kaŋ tangam da boro kulu kaŋ na ka silaama. Aw qatalu ahadan min ahli al-awthan. I mana ma tooru ganako kulu kaŋ i ne Muhammadu Abdulwahab fattayaŋo ra ka hunkuna i ma ne laabu kaŋ tooru ganayaŋ laabu no kaŋ i koy ga laabo kati ga silaamataray daŋ a ra. A'a, alsilaamey laabey day no alfa. Awthan se lulza kayyaŋ, iri ma sambu iri wane rijalul butula. Yaawey, ay ma di Seek Ahmad Tijani ga. Tangamo araŋ ma i ne alsilaama kulu kaŋ Seek Ahmad Tijani taariki ra. Wa kand'a iri se. Ba afo. Seek Ahmad Tijani nga nda chrétien, wala i ma ne annasaara no tangam da care fi Sahara al-Kubra. Désert beero kaŋ go Algérie nda Maroc game ra. Sahara beero din, a kulu nga no. Désert beero din, no-din no nga nda tangam da care, no-din no ay na ize yaŋ di yaram. Ni ma ka a banda, may yaŋ no ka? Alhaji Umar Futi. Alhaji Umar Futi, tooru ganakoy kaŋ yaŋ si jingar. Da annasaara, nga nd'ey no tangam. Boro kulu ga taarifo ga, wala? Da ni koy wo na se wo sa dini, don no-din no caway wo, no ne se certificat brevet bac Arabu wane. Sai go, boro kulu ga taarifo ga. Da ni jingar a ra, i ga nango ton. Da ni jingar a ra, i ga nango ton. To, Alhaji Umaru Futi no ka ga i tangam nda takuba. A na silaamataray daŋ a ra. Hala hunkuna a banda no ga ci no-din jingaray sintina wane jisi no. Nangu kaŋ ay ma ne taal, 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 banda kulu a banda no. Alhaji Umaru Futi, boro kulu ga bay Seek Ahmad Tijani, a tijara wane fonda wane boro bambatey ra. A go borey kaŋ na tariika kar ga say fi garbi Ifriqiya. Yaadin ga, iri borey taarikey iri g'i bay. I ma kande iri se alsilaama folloŋ kaŋ, alsilaamataray laabu folloŋ kaŋ i ne kaŋ tangam folloŋ ga ne game ra. To, d'iri guna, d'iri sambu ne, ngey wane sigar kaŋ alsilaamey day no go kaŋ a yunda. Wa fi qatlihim li ahli Taifa awwalan wa akhiran bila dhanbin akbaru dalilin ala dhalik. D'iri sambu Taifa borey kaŋ i wi. Ni goono ga ba Taifa. Taifa Makka ra no me wala? Hijira, jiiri 1216, han din hane izaaley zay alfa. Kaŋ to Karbala. Husayni saara do alfa. Adamey da boro zambarey no alfa i dooru, kulu no i dooru han din hane. Boro zambarey kuray da kuray no i dooru han din hane. Yaadin hane mo ka tumo. A wo te se dalili ghazwuhum bilad al-islam al-mujawira lahum kal Iraq wal Hijaz wa Yaman wa sharqi al-ard. Yaadin hane ga Iraq da Hijaz da Yaman da sharqi al-ard kaŋ ci Jordani, a wane wayna funa. Min da alfa, a wasa da alfa, alsilaama boonu no alfa, silaamataray i borey zaari day na gar. Amma i furo nda wangu no-din. Wa adha wa amar, wo kaŋ bisa ga bine sara, wo kaŋ ga bisa ga fottu kaŋ si kaanu nda bine alfa. Hijjiize boro 1000 kaŋ tun Yaman laabu ga ka, i goono ga ka ga Makka ga hijju alfa, hijira jiiri 1340 alfa. Izaaley zay n'i no ga wi afo fo, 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 mate kaŋ cine boro ga alman di tumi. Boro kaŋ tun ni go ga koy hijju, cafe ni ga te. Cafe ni ga tun ga koy hijju. Wo, Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i fahamandi. A se no, izaaley zay da kulu kaŋ go i ga, a tabbati nga nda kawaarijey kulu da. Hay kulu kaŋ i go ci kulu kawaarijey ga. I kulu mo izaaley zay da yaŋ no. Sifa wo mo kaŋ i ne kawaarijey sifa wo no, mudun fatani ne me wala? Sarga ɲa di. Kaaba bambata. Tijjaniya sifo no wo-ne? Ha? Tijjaniya sifo no wo-ne? Hadiiso ra ma kaw hadiisey sambu, i si a ne ma tun ga kay ne alfa. Da a go no ma kay ne, Tijjaniya fo ma tun ga kay. Iri ma hadiiso to, iri ma sambu boro kaŋ si ba a fo bay. I ma kaŋ si bay kaŋ ci tu boro Tijjaniya no wala boro Izala no alfa. Iri ma hadiiso, iri ma ne to hadiiso wo boro iri na hã Irkoy may ga no a go. Iri bora hã Irkoy may ga no a go. Irkoy ma iri fahamandi. Bi jahi Nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ne no iri ga gaayi, iri wane muhadaraatey kaŋ iri ga te Izala izey boŋ. Iri si fay, iri ga a te, da i si fay, i si naŋ. Ba i naŋ mo, da manti iri du jiirey kaŋ i du bandayaŋo no. Insha Allah. Oho, da manti iri du jiirey ga te kaŋ i te banda ga bisa no, iri si naŋ. To, iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala fo. Zama i ma ne iri wo hunkuna, da i ne iri go, Irkoy subhanahu wa ta'ala n'iri fumnay saayi Irkoy saba. Wala ifo se? Zama da ni guna, Seeku Cote nda Seeku Suwaybu yaŋ i guna, i wane borey kaŋ yaŋ i tugu yaŋ Seeku Ibrahim naŋ salaama, wala? Jiiri marje no alfa Izala izey go ga te ga i wo kaŋ iri wo, i ma ni lakkal sambu. Tijjaniya wo da a ma doori a ga bay day kaŋ i go day ga haw nga ga no go nga se kay wo. Wala? Tijjaniya dottiijey wo ba afo, iri zabana ra, ga koy may naŋ ba afo mana tun ga ne i se hay fo, wala? Ngey binde i ka alfa dottiijey day no ga tun kay ga tattasa ga. Borey kaŋ ga ci ngey wane takhassus koy. Takhassus koy day no ga tun ga. I ma ne bora, takhassus ga ci maana, i ma ne bora haŋ kaŋ université no nga nda farga wo-ne. I ma ne branche wo-ne, boro wo-ne, branche wo-ne no a tun, branche wo-ne no a tun. I ma tun alfa, i ma jaahili fo sanni ma didiji ne haray, i ma ne wo-ne kaŋ ga ci fiqh, fiqh alfaga no. I ma wo-ne sanni ma dake haray, i ma ne hadiisi alfaga kaŋ a tun ga kande hadiisi kulu nga to da ma ci tirga no. Hadiisi alfaga no. I ma sambu a boŋ se, nga no ga taarihi bay. Wo-ne alfaga bambata ne ka ga ci, i ma ne ma ka, i ka muhadara. To, iri wo bine kaŋ iri wo Tijjaniyey, i kay, iri mana Tijjaniya bambata te gurbi ra ba. Boro wo-ne wo no ga sakula daŋ i se. Alhamdulillah, ni di iri no go tun iri go ga faasir borey se, wala? Ngey wo sinda boro yaŋ kaŋ ga tun ga faasir kaŋ na kay dottiijey. Kala i bayraykooney. Hakiika mo manti bayraykooni yaŋ no. A go, a go, wo kaŋ se iri na raddu te, kaŋ na te, kaŋ wala te Imam Malik. Kaseto ra kaŋ a ne kaŋ, kaseto ra a ne hatta te marje te, boro ga cindi hay fo yaŋ. Ifo ga hatta yaŋ ci? Hatta yaŋ ci no ni si no. Saari no. To, alfa wo kaŋ ga ay kayfandi. Nga kaŋ ka, ga ne nga go ga faasa nga boŋ se, muhadara kokoranta, boro kaŋ ga ne kaseto ma koy ga hangan. Nga no a ne kaŋ, wa man yu'tal hikmatu. Utiya khayran kathira. Ha? Amma wa man yu'tal hikmatu. To kaŋ a kay a sikka kaŋ manti a no kulu a ne wa man yu'tal hikma. A na a wakti, a wanzama ti da hala wa man yu'tal hikmata wal hikmati wal hikmati. A si hin ga bay se kulu yaadin no a ne. Ni faham wala? Ni ka ni bora jombar fa kokora banda fa Irkoy ni ga sanda. Ni kaŋ ni tun ne Alfa Ibn ce ka Tirmizi, taarikh Tirmizi. Ni mustawa, ni bwa, man to ni te nangu kaŋ ni ga muwasala te nda université ko furo université. I na ni ye ni ka. Ni ka ga misa koy Saudiya, ga ne ni koy ga caw majalisa yaŋ ra, kaŋ manti ni si hin ga conseiller nda université. Nin no ga ka ne, da boro kaŋ ni sintin, ni ma kayna bora no kono, ma koy ga cawo taarikh din da ni caw. Sama. Za Katatib. Zama ay wo, ay kamata da haŋ kaŋ ga dama ka sanni day mo se faasayaŋ, ay si bay kura. Ay si faasay mo se, ay si ba boro. Da ba bora ne wo, ma koy ga muhadara kay hinga. Da manti Kiristi boŋ nangu no ay suuban se. Amma da tariika wo, ni se ko wo-din, amma ay bumbo wo, ifo caay. Na kay faasay mo se. Amma ay na bora no fondo ma koy sambu za ne kala Libi. Kala Université Islamique. Na kay régulé. Sanku fa nangu kaŋ i n'ay fasal day ka. Ay mo fondo ma furo. Maro ma si zaani ka te dirasa nizamiya kaŋ ga ci lokol wano no ga no, ni faham wala? Amma kulu ay wano ya, alhamdulillah. Ay si ga ganda kaŋ ga ba ze mo fa nizamiya wo. Nizamiya haŋ kaŋ se boro ga furo a ra, boro ga te day no ga ci tamashiyan ma arubil asar. Boro ga margante day no da zabana wane, wane fundo mate kaŋ cine zabana go no nga ga dira nd'a. A se no doole mate kaŋ iri na katatibey caw ya-cine, Iri fo ka ta bayray kulu ma hayo. Da manti yaadin fa, bayray asiro si kala ni se ga. Bayray asiri wo ni ma du a si kala, zama da ni ka, da ni na tira daŋ, ni si fay da kala ni ma toonandi. Wala, danga wane boro kulu kaŋ ga to université, Cheikh Nasiru ga bay. Université sinda tira fo mustaqil ne kaŋ tira si filaana no. I ga ka no alfaga ma sambu tira wo-ne ra, a ma sambu fo boro filaana sanni, a ma sambu wala daga daŋ tay kara. Amma i sinda i ma ne tira din filaana no go ga to. Ni faham wala? Amma majalisa wo ra, ni ga di no za a kaŋ zan tira, ni ga a ban. To, wo-ne ti bayray asilo kaŋ iri ga bay, iri tubu za Irkoy ga ba. Iri si ga boro cindi boŋ se bayray. Amma ngey wo kay alfa kaŋ i go no ga di teeramo kay boŋ. I wane Irkoy n'i haawandi. Kala da boro fooyaŋ ga haw ga tun ga ka ga ay ga défendre ka koy. Amma ngey wo, d'i ga dangay, i ma dangay, d'i ga salaŋ, i ma salaŋ, iri day no fa, iri si dangay mo kala da iri du jiiri si du banda yaŋ. Yaadin ga, iri ma Irkoy subhanahu wa taala ga iri farmay. Conférence wo ka suma day no. To, o kabi se. Fota din kaŋ i ne ngey du ngey ga ba ga ngey cabe Seeko fota, est-ce que i kand'a se no araŋ se? Seeko wo fo. I ne ngey du Seeko fo foto, waato kaŋ cine i go ga i wane sanno din ci, zina wane sanno din. Ay ga du boro fo kaŋ Seeko fo foto. Kaŋ i ne ngey ga cabe araŋ se, i ne cabe araŋ se. Hay fo ne borey no kaŋ hari no kulu no i si te kaŋ a ma te, mate kaŋ i go te a ma si borey lambar tunandi. Zama iri si kala fil asri technologie. Technologie daga ra no iri go. Bora go Amérique, bora go ne, ni ga foto kaŋ go no karga. Ni faham wala? Bora din ga te Amérique, a go no ga muraadu foto, ni go ne, ay hin ga kuma san ga montage de wala? Ya ga ya ga wani foto wo do hari ko bay gana, i go ga no hawan de no. Zama ni ma ko kine kaŋ ba a mata Kawlaka mawlido foto ni, wala ziyaara kaŋ kalifa te ni, kaŋ go te ga ta zuyi. Kane, bora a sujudu. Wato, ni faham wala? To, wani ne wo kulu, ala kulli hali, sujudu wo, boro ma sujudu wo foto yaŋ wo. A harram no, a si cafarandi. Ifo no ga naŋ i ma cafarandi? Nga ga ti i'tiqadu uluhiyyatil masjudi lahu. Bora kaŋ se ni go no ga sujudu din, kaŋ ni se ni koy ga sujudu, ma daŋ ni bina ra kaŋ Irkoy no ni go no ga sujudu a se kaŋ koy no. Amma a beerandi hinne se no ni na sujudo te wo, a harram no, harram binde, i manti nga no i ga daŋ i ga cafarandi nd'a. Ni faham wala? Zama hari haw ka wo-din no i ga ay ma fayanka. Harram hari, da cafaritaray hari. Ni faham wala? Bora ga baji ham, ni si a gana se cafari, fanna da a ga jingara ga mehaw. A ga zina, ni si a gana se cafari, fanna da a ga jingara ga mehaw. Ifo no ga naŋ ma ne a se cafari? Kala day da a ne zina wo ga halal, zama Irkoy na zina harramandi se. Da a ne baji ga halal, Irkoy na baji harramandi. Amma fanna ne a ga tabbatandi kaŋ zina tibo da a go no ga te. Baji tibo da a go no ga te, a go no ga ham. Wo-ne se fa ni si a gana se cafari. Da ni na se cafari, kulu ni cafar. Harram yaŋ no kaŋ Irkoy ga bora gurzugay a se. Amma i si ni cafarandi a se. To, hayo hala hunkuna ngey wo i boobo mana fayanka. Hay kulu mana fayanka, jaahilkooni yaŋ no. I si hay kulu bay. Zama boro kulu kaŋ funday baayi no ni ga daŋ ga addiina goyandi nda alfa. Kulu alfa ni ga borey darandi day. To, mate kaŋ cine a go no nda no-ya. Manti ba sujudu fo no koy ne wayboro ma ka ga sambu nga kurɲo se. Ni faham wala? I ne sujudu no wala? Ifo se nga si ne zama bora ye ganda wala? Nga nda wando go sunna, beene no wando go. Ha? Ina talaka. Da bora ma ka ga sambu wando se wala? Ma ka ga sambu ni kurɲe se wala? Jini, ma ka ga sambu ni kurɲe se ga ka ga ŋwaari bisa se wala? Nga nda ma ka ga kayna cire wo ko do ye ga le bisa ko. To, wala ma koy fa. Wallahi, ga ba no araŋ ma koy, ga araŋ kurɲey bine, kala araŋ kurɲey ma araŋ fay, i ma ka ga du araŋ. Zama wanda waani se koy no. Wa koy wala araŋ ma araŋ wanda. To, yaadin ga, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma fahamandi. Wo kaŋ iri gonda ga ci bora se, hunkuna ay ga ay daabu nda sanno ga ci araŋ ma bay kaŋ iri fonda manti wo sanni no. Ay kulu kaŋ ci manti boy no, raddu no iri gonda ga te tira yaŋ boŋ kaŋ yaŋ za Muhammadu bin Abdul Wahab zabana ra no tirey go wallafa. Wala borey kaŋ yaŋ ga faham day ngey no na tirey wallafi. Yaadin ga, bora ma si ka ga ne ngey ibare yaŋ no, Shi'a yaŋ no, manti Shi'a taray sanni no. Yaadin ga ti ngey wo, i ci kaŋ yaadin ga hay kulu kaŋ ga go ci kay ka ma Tijjani, Tijjani mo taali no, mais zama Tijjani ya ibare yaŋ no. Wala manti yaadin no? Kaŋ ga i ma sambu Tijjani tirey ra ga te Tijjani wo me. Ga di, wala i ga wa. Yaadin ga, mate kaŋ ga bay no ga tara ni bo. A se no, iri wane wo raddu no, manti wo no iri si bora wo, iri si na hay fo, amma da iri wo, iri wo ga bay. Irkoy no ne yaadin, mate kaŋ ni ga ni daari te ni ga, mate kaŋ sariya n'a te ni ga, ma te a ga ka daari. Iri na hala ka hunkuna man to a koy ga jina. Irkoy subhanahu wa ta'ala, bi jahi nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ne iri ga yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, alfaga. Na'am. Ay gonda hããyaŋ kaŋ ay ga ba ay ma. Irkoy ma te iri ga bay. Irkoy ga te araŋ ga bay no, zama sanni no kaŋ ay bumbo no gonda a boŋ hujja. To. Ay ga ci Malam Ibrahim Bun Sheikh Aliyu Batora. Izala ize. Da hansi ize. I ɲa fo, i baaba folloŋ. Ifo ka ci i ɲa fo, i baaba folloŋ? Awalu day, iri Batora kura ra, iri go ga tugu-tugu. Irkoy wo afolloŋ no. Jaa al-haqqu wa zahaqa al-baatilu, inna al-baatila kaana zahuuqa. Boro kulu kaŋ mana cindi ni ɲa se, a mana cindi ni baaba se, da ni cindi a se ni bumbo, yaadin ga ni na ni boŋ de. Iri Batora kura ra, iri ga hin ga du Izala ize hinza, afo a na nga wayme gunda kunandi. Afo a na nga taalibi kunandi. May na, Maymuna, Irkoy Taala ma iri wa. Wo-din a na gunde daŋ a ga. Afo koyne, a na nga baaba kayna wande ceeci, a na gunde daŋ a ga. Iri Batora kura ra, ay ne ay sanni no ay go ga ci araŋ se. Amma ay ga ba boro kaŋ a na te kakaw, a ma ka, ay ma koy ga ne guna a kwaara ne, a kwaara ne, a kwaara ne. Zama a sinda tuguyaŋ, Irkoy. Wo-din mo, i si ba ka din ne Tijjani, Tijjani ya-cine. Ay wo ne Irkoy illa allazi la ilaha illa huwa. Da i ne Habibullahi no te a ba se, Sayyidi Habibu no kaani. Da i ne Habibullahi Habibu kwaara kaŋ ay ga ne nga no. Da i ne Muhammadu Salihu kaŋ ay ga ci. Da i ne Musa Koy Jabi kaŋ ay ga ci. Da i ne Rayisu kaŋ ay ga ci. Ba i ne Musa Amiru kaŋ ci. Ay ga deesi kala kwaara ay go ga ci. Ay ga araŋ go ga di ga tugu, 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 tugu. Allahu akbar. Wa dangay, wa dangay, wa dangay. Wa dangay. Borey ma dangay Irkoy se, borey ma dangay. Sanno go ga, wa dangay. Wa dangay. Kaŋ a ci baani, Abdul Jum jingara do no i ne kaŋ boro fo kaŋ salaŋ Irkoy ja, farma wane Irkoy ja, da boro ka duwa daŋ, i ne dumo ne kaŋ bisa. A ga wala? I ne kaŋ bora ne kaŋ bora ma si ne Irkoy ja alfarma. Yaadin no, wo-ne da boro ga duwa daŋ, duwa ma si kaŋ bisa. Kutuba wala? Hakika. Bora nda Irkoy ja, da boro bu. Hala ifo no nga nafa? Ba Irkoy ja mo bu, ifo no a ga nafa sanka i ma ma. Irkoy ja mo boro day no ga cine. Da a bu, da a bu no mo. To. Wo-ne, wo kaŋ iri ga misa wanda ga ci, i ga taari Irkoy da. Zama Irkoy ja ka kaw. Irkoy ja Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, a ga ne kaŋ Nangu kulu kaŋ cine araŋ go laabo ra, da araŋ na salaŋ ay ga, malayka fo go no kaŋ ga ka ka doonandi. Da ni ka ga kay kabiro boŋ, ni salaŋ ay ga, Irkoy ga ay kambe ye ay ga, ay ma salaŋ ni se. Maana ni tu ga izza. Hadiisi no kaŋ a go Ibn Taymiya ne, a tirey ra. A go tirey, zama tirey kulu ra i go. To, da iri sambu wo-din kaŋ i ci neewo. I ga du zamano ra soobandi folloŋ kaŋ boro go kaŋ si ga salaatu, boro kaŋ si ga salaatu Irkoy ya. I ga du a. I ne nduɲɲa ra sohõ i ga du soobandi fo. Zama na zama hunkuna ni do. Neewo boro fo no cin no, wala? Wa manti yaadin no? Yalla i ga du soobandi folloŋ hunkuna sohõ, ni ma ne zamana ra kaŋ wala minti kaŋ i si ga salaatu da Irkoy ya ga. I ga du a nduɲɲa ra. I ga du a kaŋ i si ga sallam da Irkoy ya ga. Yaadin ga wo-din no ga ci Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wasalam ba kuna no, a gonda sasabay fo kaŋ i ga koy nangu kulu kaŋ cine a ba. Manti iri faham da wo-din wala? To, alfarma din do haray, yaadin ga, Irkoy diya Muhammad alayhi salatu wasalam, iri wo si goy da borey din sanniyaŋ ba. Iri si goy kala nda boro hanney kaŋ yaŋ jin ga bisa yaŋ din sanney. Sahaabey goyey no iri ga goy nd'a. Iri si goy da izaaley da kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala no n'i daari za a ga sanni. Sahaabey no i ga guna, wala jine boro hanney no i ga guna, yalla hala i na te wala i mana te. Bilal, boro no kaŋ di Irkoy diya jirbi ra. A haawu ka Irkoy diya do. Irkoy diya mo no na a koy ga ne ifo se no, ifo no to yaadin Bilal. Lokaco mana to kaŋ ma ka ga suuray. A haawu ka Irkoy diya kabiro no, ka fo kabiro no a na boŋ sanday no kabiro mo ga soobay kabiro boŋ daŋ kabiro ra, ga soobay ga sungu. To, izaaley ga te farandi. I ga te farandi ya. Ne ga no izaaley do. Ba ni kay ga ci. Ni bay i ga ne usulubu fo kaŋ i go ga te jama korompe.